Penod 2. Y diwrnod wedyn, roedd yr hael yn gryf a traeth yn llawn dop o ymwelwyr sexy mewn bocinis bach lliwgar. Pe bai popeth yn mynd i'n iawn heddiw, mi fyddai Gary yn gwneud digon o bres i'w gadael fo mewn trwbl am bethefnos. Bingo. Y peth cyntaf i wneud oedd gwneud sioe wrth gyrraedd. Roedd Gary'n gwybod yn iawn y bysaf o'n edrych yn dda wrth ochr specs, a dyna pam yr ath o'i alw amdano fo ben bora. Cerddodd y ddau i lawr at y dŵr efo'i gilydd, ond jyst cyn cyrraedd wal y cei, dyma Gary'n specian yr iddyn siŵr fod top tron specs yn dangos i'w ben i drwsus. Oeddan. Hen drons gwyrdd afiach, a'i lond o skidmax ma siŵr. Disgwyliodd Gary nes i fod o'n meddwl fod na ddigon o bobl o gwmpas cyn ddefo blygu draw a chai ddwrn yn dyn am y deunydd gwyrdd. O fewn eiliad, roedd traed specs bron a gadael y llawr. Roedd Gary wedi tynnu ar drons alun specs nes i bod nhw bron rownd i glistio fo. Coblin o wedgi. Awch! Gwyddo specs nerth i ben wrth i ddefnydd y trons rwpio'n giaidd yn erbyn rhych i dyn. Troedd pawb ar y traeth i weld beth oedd yn digwydd. Roedd pawb yn sbio ar Gary. Result. Sorry, Specs boy, nes i lithro, meddai Gary wrth ei fet, tra'd hwnnw'n trio rhwbio'r dŵr o'i lygaid. Cyn i bawb fynd yn ôl i fendio i busnes, mi nidiodd Gary'n ddramatic ar ben wal y cei. Yna, dechreuodd dynnu amdano'n ara, nes bod llygaid pawb arno. Roedd yn gwybod i fod o'n gyhyrog. Roedd blynyddodd o rwyfo a chwffio wedi sicrhau hynny. Tynodd ei gris nes bod ei datw ma'n iw yn disgleirio yn yr hail. Gwelodd fod ei gynulleidfa'n gwylio. Roedd hi'n amser dechrau gwneud pres. Mi gododd y lais gan weiddi. Which of you lovely people would like a voyage on the Queen of the Sea on this wonderful day? Dechreuodd o dyrfa sibrwd ymys y gilydd. Roedd hyn yn swnio ddiddorol. My four-eyed friend will be taking bookings, meddai Gary wedyn cyn neud yn ôl awr at Specs. Diolch ymuna, meddai Specs wedi hen arfer. Mi weithydd, geid i weld. Doedd Specs ddim mor siŵr. Yng nghanol yr harbwr, roedd na hen speedboat, oedd yn edrych o tasfa wedi cael ei adeiladu gan rywun yn gwisgo menig bocsio. Roedd y seti wedi rhwygo, ac roedd na diwban hen deu'r tractor yn y cefn. A draws y tu blaen, roedd rhywun wedi peintio mewn llythrenna bler yr enw Queen of the Sea. Rhwbiodd Specs ei lygaid unwaith eto. Ti'n disgwyl i bobl dalu'r mewn cael ei tynnu mewn teiar tu ôl i'r shed yna? Ti isio sbectol newydd boi, atebodd Gary yn syth. Y cwch yna di'r ffastio yn y bai. Mi daflwyth wrth eisiau mewn pres at unrhyw rwts gyd i weld. Ac mi oedd Gary'n llygad i le. Doedd yr rhan fwyaf o'r ymwelwyr heb weld môr o'r blaen, heb sôn am mynd allan mewn cwch. Gosododd Specs ei stondin ar wal y cei, ac mewn dim, roedd pobl yn dechrau dod i adael eu henwaf o Gary, a hwnnw'n gaddo coblin o hwyl iddyn nhw i gyd. I'll be towing you on a boogie ring around the bay. Very good fun. Boogie ring? Ti'r tractor, ti'n meddwl, meddwl Specs dan ei wynt. Caid y geg o colbar a cym i pres nhw, atebodd Gary, cyn gweiddi draw a sbyd oedd yn sefyll rhyw ganllaf i ffwr. Si ma' nhw'n neud? Holodd Gary am y criw ifanc oedd yn pysgota'n ddiwyd ger llaw. Ma' nhw'n gwybod yn iawn lle ma' nhw'n sefyll. Ma' nhw'n dal y pysgod a da ni'n neud y pres, atebodd sbyd gan wenyn chwslyd. A beth da ni'n cael am yn trafferth? Holodd boi bach gwallt coch yn llanc i gyd. Wel, Ginger, os oes na un o'r pethau Birmingham yma'n dechrau arna'ch di dros yr ha, fi sbyd a fi'n istudo nhw. Gwenodd Ginger wrth i'w fachau dara'r dŵr, roedd hynny'n swnio'n ddigon teg. Nodio sbyd a rhoi law yn ôl yn y bwced crancod. A, y sinach bach! Roedd sbyd yn dawnsio gwmpas fatha blymond mewn disgo. Roedd y cranc mawr di cael grefangau'n dyn am ei fus bach. Am idiot, chwarodd Gary dan ei wynt, cyn troi'n ôl at y busnes mawr. Mae gynnu ni 35 pint yn barod, meddai Specs gan ysgwyd bag llawn pres dan drwy'n Gary. Gwenodd Gary, cyn dechrau tynnu drwsus o flaen pawb. Doedd yr ymwelwyr ddim yn gwybod lle i edrych. Dyw, sbiwch os da chi isio, meddai Gary, heb yr onyn o gywilydd, gan daflu drwsus i'r llawr a sefyll yn noeth o'i blina. Heblaw mwy focsus Homer Simpson. Reit, a we. Mi lamodd Gary i ben y wal cyn gweiddi crang dros bo man a deifio ar ei ben i'r môr. Roedd yr ymwelwyr i gyd yn dal ei hanadl. Lle roedd o?
roedd Gary wedi diflannu o dan y tonnau. Ond, wrth gwrs, roedd y cyfan yr rhan o'r sioe i ddenu sylw. Ochneidiodd y dorf mewn rhyddhad wrth i Gary ddechrau nofio full speed am y cwch. Dringodd i mewn i'r cwch a gwthio'r sbardun reit i'r pen cyn troi'r goriad. Taniodd yr injan yn swnllid mewn cwmwl o fwg ac mi refiodd Gary'n galed er mwyn gwneud yn siŵr. Roedd yr ymwelwyr wrth ei bodda, gwenodd Gary. Roedd o'n mynd i wneud busnes da heddiw. Ymhen dim, roedd y cwsmer cyntaf yn barod i fynd. Roedd y teia'r tractor yn gorwedd yn y dŵr bas wrth y lan, ac roedd yna ymwelydd ifanc petrisgar yr olwg yn penlinio arno. "Ready for take-off?" gwylodd Gary arno wrth wneud yn siŵr bod y teia'r wedi'w gysylltu'n iawn. Nodiodd yr ogyn ifanc yn llywodd, ac fe aeth Gary danio'r injan. Roedd pawb ar y lan yn disgwyl yn eithgar. Dyma awr fawr, Gary. Roedd ar fi yn troi'r goriad pan glwodd sŵn injan arall yn llenwi'r lle. Edrychodd i fyny i weld motor beic yn dod i lawr y bryn gyda rhywun yn sefyll. Ia, yn sefyll ar y set. "Geronimo!" gwyddodd y person ar y beic wrth i bawb droi rownd i wylio'r sioe. Roedd o'n lliwio'r beic efo'i droed. Erbyn hyn, roedd pawb wedi llwyr anghofio am Gary a'i gwch. Doedd Gary ddim yn hapus. "Lle ti'n meddwl wyt ti? Syrcas?" holodd Gary'n flin wrth i Jones ydai feic i stop a nidio'r llawr yn llanc i gyd. "Meddwl byddwn ni'n bywiogi tam ydy'r y lle yma. Bach yn ddiflas, yn diwe?" "Nag di tad," atebol Specs yn syth. "Mae Gary'n mynd â phobl ar dripio yn y speedbot." "Speedbot chi'n galw hwnna? Submarine byddwn ni'n ei alw fe." Dechreuodd rai chwerthin. "Sbinia South William ddiawl," sgyrnygodd Gary. Lledeinodd gwen ar draws Wynab Jones. Fe wrth ei fod yn weindio rhywun. "Bes i gog, yn grac bod rhywun i roi smudge ar dy fraich di fe?" Tatwdio y mwnci prick. "Man United, gem i sissis yw pêl-droed chan, rygbi o'r gem i ddynion." "Dida di, love a boy," meddai llais arall y ganol y dorf. Gwahanodd y dorf fel môr coch i ddatgylu llinos bryn yn gwisgo shorts byr a crop top. Mi roeddodd ei hwyth o'r ffordd i Gwenllian cyn cerdded drwy'r criw yn y derys. Roedd ei choesau brown llyfn yn arwain yr holl ffordd at ei ffin. Roedd ei wedi mynd allan o'i ffordd i edrych y dda. Waeth iddi gario banner yn deud iso bachiad ddim. "Siwmai bach." "Ww, dyda hynny eto, mae o'n swnio mor exotic," meddai Llinos wrth lapio ei brichiau rownd canol Jones. "Ouch, bydd yn ofalus," meddai Jones. "O beth si?" "Wedi cael dolur wrth war ar rygbi, ond pa'i poeni am y peth," atebodd Jones gan afael yn ei llaw. Rowliodd Gary lygad. "Ti'n gweld gog?" gwenodd Jones ar Gary. "Dwi'n cael croesod ar rai i bobl anma." Roedd gwaed Gary'n berwi. Roedd yn rhaid dda adennill y sylw. Troedd y goriad a refio'r injan yn galed. "Hold tight," gwyddodd Specs yr hogyn ifanc yn y teiar. Nodiodd hwnnw'n nerfus. Poerodd Gary'r môr cyn roi'r injan mewn ger a llorio'r sbardun. Rhiodd yr injan a chwipiodd y propeller dŵr-dŵr. Bu bron i freichiau'r ymwelwr dyddiau'n cael ei rhwygo o'r ysgwydd. Neidiodd y cwch yn ei flaen a'r teiar y tol iddo. Roedd wyneb yr ymwelwr yn bictwr wrth i'r teiar sgimio'r draws wyneb y dŵr fel llechen. Roedd y creadur bach oedd ynddo fo'n cachu planciau. Nôl ar y lan, roedd y bobl yn casglu ar ôl Specs fel pryfau dy rôn baw ci. Roedd pawb yn awyddus i gael mynd am dro y tu ôl i'r cwch. "Ddidi si do," meddai Specs wrth Jones. "Ti isio spin?" "Mae da fi bopeth fi moyn fan indioch," atebodd Jones yn smyg wrth blannu cisian ar dalcen Llinos Bryn. Mi ymatebodd honno'n frwd gan ei gysannu'n wyllt nes bydd y ddau'n chwarae tennis tonsils ar y cei. Doedd Gary ddim licio'r hyn oedd o'n ei weld o gwbl. Mi oedd Jones wedi bachu'r hogan ddeli yn y pentra a hynny reit o dan i drwyn. Iancio'dd Gary ar olwyn nes i'r cwch fancio ar ei ochr yn beryglis. Roedd o'n anelu full speed yn syth yn ôl am y lan. Bron i'r ymwelydd bach yn y teiar neud yn ei drunks wrth i Gary ddechrau gwai drwy'r yacht fel tasa fo'n gwneud slalom. Roedd yna ddwy yacht yn gorwedd ochr yn ochr a'i gilydd yn y dŵr efo mymryn o fylch rhyngddyn nhw. Oedd lle'r speedbot? Dim ond un ffordd oedd o wybod. Lloriodd Gary y sbardun.
Doedd neb ar y lan yn coelio'r peth. Dim hyd yn oed Spud oedd wedi dod draw efo'r criw pysgota. Di'r spanna na ddim hana'r call, meddai Spud yn geg agored. Sdi'n brend ar ffwl, ategodd Jones. That's my child, gwyddodd rhywun yn wyllt gan gyfeirio at y credu'r bach oedd yn dal ei afal yn y teir. Come on, come on, si brydodd Gary Danny Wint. Mi oedd o hyd yn oed yn gwybod bod hyn yn nuts. Hyrddiodd y speedbot yn syth am yr yacht oedd wedi dechrau driftio nes eto at ei gilydd. Gwyddai Gary y bysau wedi canu arno petai'n gwneud unrhyw gan gymeriad. Ceuodd ei ddyrna'n dyn am yr olwyn. Doedd dim troi'n ôl i fod. Aaaaaa! Gwyddodd Gary dros bob man wrth i speedbot wipio rhwng yr yacht efo modfeddi'n unig i'w sbario a seithi allan yr ochr arall. Roedd Gary wedi cyflawni stunt mwyaf gwallgo i fywyd. Roedd ar fi'n codi dau fus ar Jones pan crac! Fe'th popeth yn ddi. Mi gymerodd chydig eiliadau i Gary sylwi fod o dan y dŵr. Ciciodd am y gole a daeth i'r wyneb i edrych o'i gwmpas. Roedd y methu deall beth wedi digwydd. Roedd yr ymwelydd bach wedi neidio allan o'i deall ar yr eiliad ola. A rwan roedd o'n nofio am y lan yn ei ddagra. Gwrweddar teir yn swrth ar wyneb y dŵr. Roedd hi wedi byrstio. Yn waith byth, roedd cefn y speedbot yn gorfod yn isel ofnadwy yn y dŵr ac yn suddo. Ciciodd Gary'n wyllt gan dechrau chwalu drwy'r dŵr yn ôl am y cwch. Pan gryddodd, gwelodd fod yr injan a'r rhan fwyaf o gefn y cwch wedi diflannu. Gwawriodd y gwirionedd ar Gary. Roedd wedi anghofio'n llwyr am y teir. Mae rhai bohonno wedi dal yn un o'r yacht gan rwygo cefn y speedbot i ffwrdd. Dow! Doedd Gary'n gallu gwneud dim ond gwylio'i gwch yn llithro dan y tonna. Jamma'n go iawn. Pan gamodd Gary nôl ar dir sych, roedd Jones yn glana chwerthin. Queen of the sea, chwarddo dros bo man. Queen under the sea, ti'n feddwl i fe gog? Cai hi, neu fyddi mynd adref dy ddannedd yn dy bocad. Mi eisiau bod fel na nawr os e. Dy anlwg di yw fy lwc i ynddi fe, meddwl Jones gan droi anner y chydorf. Motorbike rides, only £5. Ffrwydrodd y cei a dechreuodd bobl gasglu rownd Alan Specs gan fyny eu pres yn ôl. Mi oedd pawb eisiau reid ar fot o beic, Jones. Chi fancy boys? Gofynodd Jones i'r criw pysgota. Ia, yeah, please. Smart. Yes, we. Oedd yr atebion ddaeth yn ôl. A we? Gwyddodd Ginger yn frwdfydig. Dewch de. Draw my twini. A ti thefyd, cariad? Cydiodd Jones yn llunos bryn a rhoi hi eistedd ar gefn y motobeic. Yna, mi gamod drosti a thanio'r injan. Hwyl gog! Dwi'n mynd i gael chdi, atebodd Gary yn chwerw. Refiodd Jones fwy ar yr injan. Sorry gog, sa'n gallu dy glwed i? A gyda hynny, mi ollyngodd Jones y clutch a rhiodd y motobeic i gyfeiriad y twyni tywod, gyda byddin o milwyr a phlant yn ei ddilyn. Roedd Gary'n wyllt. Roedd Jones wedi dwy'n ei lefran a'i fusnes, a rwan roedd plant bach y pentra wedi dechrau ddilyn hefyd. Fory, fe fyddai'n dial.